Dawed wis 18. I imeqqranen n icennayen, sɣur Dawed, aqeddac n Umeɣlal. Icna asefru-yagi i Umeɣlal asmi i t-id-issukkes seg ufus n yiɛdawen-is akked ufus n Cawul. Inna: Ḥemmleɣ-k, ay Ameɣlal, a lǧehd-iw. Ameɣlal d aẓru-iw, d leḥṣin-iw, d lmenɛ-iw. Illu d aẓru-iw, d netta i ttdariɣ. D taseddarit-iw, d tazmert n leslak-iw. D amkan-iw ɛlayen. Ittubarek Umeɣlal. Akken i s-ssawleɣ, ttwaselkeɣ seg iɛdawen-iw. Leqyud n lmut urzen-iyi, isaffen n nnger ssewḥacen-iyi. Leqyud n laxert nnḍen-iyi, icebbaken n lmut ttwandin-iyi. Di ccedda-nni-inu, ɛennaɣ ɣer Umeɣlal, nedheɣ ɣer Yillu-yiw. Si lberj-is, isla-d i ṣṣut-iw, tiɣri-iw tewweḍ ɣur-s, tewweḍ s imeẓẓuɣen-is. Lqaɛa tenhez, tezlez, lsisan n idurar nquqlen, nhezzen, axaṭer yerfa. Itteffeɣ-d waḍu seg wanzaren-is, times itetten seg yimi-s. Teṭṭeggir-d tirgin ireqqen. Isekna-d igenwan, iṣubb-d asigna ddaw n iḍarren-is. Irekb-d akerrub, ittferfir, ittferfir ɣef wafriwen n waḍu. Yerra leɣmam d lberj-is, izzi-yas-d am uqiḍun. Idla-d s uɣemɣum akked tagut. Si ṭṭya-nni-ines itteffeɣ-d usigna, abruri akked tirgin n tmes. Ameɣlal iṛeɛɛed-d seg yigenwan, ṣṣut n Yillu ɛlayen ibɛezzeq-d d webruri akked tirgin. Iwet-d s tḥerbunin-is, issebruzzeɛ iɛdawen-iw. Ikeṭṭer-d lebraq, issufeɣ-asen leɛqel. Lqaɛ n lebḥur iban-d, lsisan n ddunit ḍehren-d. Seg wurrif-ik, ay Ameɣlal, seg usnuffar n wanzaren-ik. Seg igenni, iẓẓel-d afus-is, iṭṭef-iyi, ikkes-iyi-d si leḥmali. Isellek-iyi-d seg iɛdawen-iw iǧehden, seg wid i yi-kerhen, axaṭer ɣelben-iyi. Kkren-d ɣur-i m'akken i lliɣ di lḥif, lameɛna d Ameɣlal i d taɛekkazt-iw. Issufeɣ-iyi-d ɣer littseɛ, issukkes-iyi-d axaṭer iḥemmel-iyi. Ameɣlal ifka-yi-d ilmend n lewqama-w, yerra-yi-d ilmend n ṣṣfa n ifassen-iw, axaṭer ṭṭfeɣ deg iberdan n Umeɣlal, ur ǧǧiɣ ara Illu-yiw iwakken ad xedmeɣ ccer. Ḥerzeɣ lumuṛ-is merra, ur ǧǧiɣ ara leqwanen-is. Ddiɣ yid-s s ṣṣfa, ḥudreɣ iman-iw si ddnub. Ameɣlal yerra-yi-d ilmend n lewqama-w, imi i ttedduɣ zdat-s s ṣṣfa. Akked wunṣiḥ d unṣiḥ, akked uɛerḍi d aɛerḍi, akked win yeṣfan teṣfiḍ, akked wuɛwij tḥerceḍ. Tettsellikeḍ agdud yettwaḥeqren, tesrusuḍ-d imtkebbren. D kečč i iceɛlen taftilt-iw, ay Ameɣlal, ay Illu-yiw, err ṭṭlam-iw d tafat. Yid-k ad ẓedmeɣ ɣef terbaɛt. Yid-k, ay Illu-yiw, ad neggzeɣ i ṣṣur. Awal n Yillu yeṣfa. Awal n Umeɣlal iṣeḥḥa. D taseddarit i wid akk i t-ittdarin. Anwa i d Illu, ma mačči d Ameɣlal? Anwa i d aẓru, ma mačči d Illu-nneɣ? D Illu i yi-ibeggsen s tezmert, i yi-ittawin deg ubrid n lewqama. Isseqḍaɛ iḍarren-iw am wid n teɣzalt, isebdad-iyi di tɣaltin. Isseḥfaḍ ṭṭrad i ifassen-iw, iɣallen-iw jebbden lqus n nnḥas. Tettakeḍ-iyi-d leslak-ik d taseddarit, ayeffus-ik ittɛawan-iyi. Tessemɣareḍ-iyi imi i yi-txedmeḍ ccan. Teswesɛeḍ abrid i iqeddimen-iw, iḍarren-iw ur ttemderkalen ara. Ṭṭafareɣ iɛdawen-iw alamma leḥqeɣ-ten, ur d-ttuɣaleɣ ara uqbel ad ten-kfuɣ. Ttherideɣ-ten, ur d-ttenkaren ara, tterkaḍeɣ-ten s iḍarren-iw. Tettaggseḍ-iyi s ẓẓwara i ṭṭrad, tettarraḍ-d iɛdawen-iw ddaw n uḍar-iw. Tesserwaleḍ iɛdawen-iw, wid i yi-kerhen, meḥḥuɣ-ten. Ttɛeggiḍen, ulac win ara ten-iselken. Ttɛennin ɣer Umeɣlal, ur sen-d-ittarra ara. Neɣdeɣ-ten am uɣebbar yettawi waḍu. Rekḍeɣ-ten am waluḍ n ubrid. Tettsellikeḍ-iyi-d si tnekriwin n wegdud. Terriḍ-iyi d aqerru ɣef leǧnas. Agdud ur ssineɣ yuɣal d aqeddac-iw. Akken ara d-neṭqeɣ, ttaɣen-iyi awal. Iberraniyen sqizziben-iyi. Iberraniyen duben, ttergigin berra n leḥṣinat-nsen. Ameɣlal yedder, ittubarek netta yellan d aẓru-iw, iɛella Yillu n leslak-iw. Illu i yi-d-ittarran ttar, ittarra-d igduden ddaw n uḍar-iw. Issukkes-iyi-d seg yiɛdawen-iw, tesseɛlayeḍ-iyi nnig yixṣimen-iw, tettsellikeḍ-iyi-d seg yimesbaṭliyen. Ɣef wayagi, ad k-ḥemdeɣ gar leǧnas, ay Ameɣlal, ad cnuɣ ɣef yisem-ik. Ittak-d leɣlab ameqqran i ugellid-is, ittḥunnu ɣef lmasiḥ-is, ɣef Dawed akked tarwa-s i dayem. Amin, amin.